Pemirsa, terima kasih pian masih bersama kami. Berita selanjutnya mahabarakan adanya keinginan pemerintah Kota Banjarmasin memindah lokasi Mall Pelayanan Publik dari Mitra Plaza di Jalan Pangeran Antasari, Banjarmasin Tengah ke kantor Disdukcapil wan DPM PTSP nang berada di Jalan Sultan Adam, Banjarmasin Utara, mendapat tanggapan oleh wakil rakyat di DPRD Banjarmasin. Lantaran kajian nang disampaikan wayah pembangunan Mall Pelayanan Publik dianggap keluar dari perencanaan awal. Adanya keinginan pemerintah Kota Banjarmasin memindah lokasi Mall Pelayanan Publik dari Mitra Plaza di Jalan Pangeran Antasari, Banjarmasin Tengah ke kantor Disdukcapil wan DPM PTSP nang berada di Jalan Sultan Adam, Banjarmasin Utara mendapat tanggapan oleh wakil rakyat di DPRD Banjarmasin. Wakil Ketua Komisi 3 DPRD Banjarmasin Aprijaldi, wayah ditakuni Prima TV jelang tengah hari Kamis, 2 Februari 2023 menyatakan, adanya rencana pemindahan lokasi membuktikan bahwa pembangunan yang dijalankan pemerintah kota sudah keluar dari perencanaan awal. Artinya, kajian yang disampaikan wayah pembangunan Mall Pelayanan Publik dalam rapat anggaran belum berjalan baik. Jikapun pemerintah kota tetap ingin memindah lokasinya, maka sebelumnya harus mempresentasikan ke DPRD Banjarmasin. Harusnya kalau ini masuk dalam pembahasan anggaran, seharusnya semua perjanjian dan lain-lain itu sudah clear, sudah tidak ada masalah. Nah, ini kan suatu yang termasuk aneh juga. Pemerintah daerah dalam hal ini berani mengajukan anggaran untuk pembuatan mal pelayanan publik atau menambah fasilitas mal pelayanan publik. Namun di satu sisi, teknis, apa namanya, perjanjian kerja sama terhadap gedung atau tempat yang nantinya akan dijadikan mal pelayanan publik ini tidak clear. Nah, di bagian hukum kan seperti itu. Nah, ini juga jadi pertimbangan kita juga, kok bisa itu kan. Nah, kenapa pemerintah berani mengambil langkah seagresif itu? Artinya kan kalau memang ini sebenarnya belum selesai, ya tunggu sampai selesai dulu. Tunggu sampai selesai benar-benar clear, baru kita bikin perencanaan. Kalaupun ada perubahan, kita sudah punya alternatif terhadap hal tersebut. Nah, seharusnya juga langkah yang terbaik saat mereka menyampaikan ingin membuat mal pelayanan publik di Mitra Plaza dan mereka tahu bahwa ini masih bermasalah terkait, apa namanya, HGB. HGB dan lain-lainnya, mereka menyampaikan juga alternatif kalau ini tidak bisa dilaksanakan di tempat tersebut, supaya kami di Badan Anggaran ataupun di DPRD itu bisa mempertimbangkan. Politisi Partai Amanat Nasional ini pun mengaku heran lantaran pemerintah kota sudah berani membikin suatu penggunaan anggaran terhadap suatu tempat nang belum jelas permasalahan hukumnya. Seharusnya bila ingin membangun apa pun dengan menggunakan APBD, maka tempat nang akan dibangun harus sudah jelas legalitasnya secara hukum. Namun wayah ada gugatan, sementara bangunan sudah taolah, tiba-tiba pemerintah kota, ujar Aprijaldi, mundur wan berkeinginan memindahkan Mall Pelayanan Publik ke tempat lain. Permasalahan ini harus ada pertanggungjawaban dari pemerintah kota lantaran menyangkut penggunaan dana APBD. Sudah harus clear, kalau umpamanya jalan itu sudah dihibahkan, kalau umpamanya jalan milik umum ya harus dihibahkan. Kalau ini terkait apa, kerja sama, apa namanya, Lahan. Hak lahan itu kan harus sudah clear secara hukumnya, baru masuk ke tahap anggaran. Ini kan belum clear, mereka sudah menganggarkan, sudah membuat berbagai macam fasilitas di sana, dan setelah ini digugat. Lalu pemerintah kota kayak nyerah dan pindah gitu kan. Nah, sekarang kita akan minta pertanggungjawaban kepada pemerintah daerah terkait penggunaan anggaran yang sudah ada di mal pelayanan publik sana. Jangan sampai terkesan itu dibikin untuk memfasilitasi pemilik gedung tersebut. Seolah-olah kan seperti itu gambarannya kan. Jadi pemerintah ini meminta penggunaan APBD untuk memperbaiki Mitra Plaza. Setelah itu bagus, kita nyerah, kita pindah. Yang untung kan pemilik ini kan jadinya, karena ini terkesan ke arah sana. Kalau kami berpikirnya secara, apa namanya, bisnis ya ke arah sana. Aprijaldi pun menyatakan akan secepatnya melakukan komunikasi wan sesegeranya akan mengevaluasi permasalahan ini dengan dinas terkait.